MEHHIKO! Maandusime Mehhikosse, siis meil võeti ära passid ja minu nutitelefon ja hoiti meid 2,5 tundi kinni, aga me pääsesime sealt välja. Lähme nüüd seiklema! Algul küsis 5 eurot ja nüüd 2 euroga on. 1 euro. Ah? 1 euro. 100 pesot. Ja. Ja nüüd on 50-ga nõus või? Jah. 50 pesoga. Vaata, kuu on taevas. Ja nüüd tuleb meile takso ette. On jah. Let's go. Mist on taha? Lähme siis. Meksiko esimestest hotellidest. Autorendis me kasutasime Google Translate, sest muidu lihtsalt ei ole võimalik. Sellel on vaja küsida seda, teist ja kolmandat ja siis nad ka veel päris hästi aru ei saa. Nii et igal juhul pikk nimekiri kirjuta üles, mida täpselt sa tahad teada, siis sa saad parima lahenduse. Me saime 2 juhti, kilometraasi ees ei olnud, oma vastutus 0. Lähme siis võtame selle auto ära. Käru jõukides, näed. Mhm. Kaabuta. Ja näed.
näed need, kus on ka midagi. Lihib siin ja. Pimedus ikka ei taha sõita. Otika jälle on ka need kärud, jaa. Lipibuss. Näe, motikat on järel kärud. Küpsetab siin midagi. Ka pootsias on kõik nii. Oh, ta teeb niimoodi, paneb siia vahele, näe. Ja mis teeb, või see on? Aga kumus on see? How much? 20, 20 pesos. 20? Aha. 20 ja 0. Aha. Pero ette de... Ette ja nii on. Ecole. Ette de... Picante. Ta teel midagi või? Kasta. Jah. Sütsid. Saate poquito de... Apuku lahe. Massage on good, man.